Hverju leikmennum að spila voru aðeins ferskjöldi, eitt og þeim helviti góða reyðugjanna og fyrsta skipt sem við komum fram með og spilum hérna alvöru leik með Valtari Steinlegi hérna. Munum að liða hann með lítið en hann er þótt í staðar og þær voru betri í dag, reynstu meiri. Þú byrjuði nú leikinn betur og voru nokkuð mörgum yfir hérna undir minn bygg fyrir áleiks, hvað sem var? Já, ég meina sóknarleikurinn er fínn í dag, við erum að skora 27 mörg og Guðrún er að verja fullt af færu sem hefur farið inn á móti mörgum öðrum liðum. Og það gefur okkur pínlega rétt fyrir, sóknarlega vorum við fínar, við vorum að halda alveg í við erum hraðanum, það var ekki að sjá það að við vorum að spila þriðja leikinn á litlu mannskap á mjög skömmum tíma, þannig að við getum verið rosalega ánægð með formið og leikmönnunum, við erum í mjög góðu standi, það sem klikkaði bara einfaldlega það, það eru bara virkilega góðar í sókn, það eru klókar, það er náðu að draga okkur í sundur, við náðum aldrei að spila þá vörn sem að við erum þekktar fyrir. Ekki að því að við reyndum ekki, bara því að þeir voru bara klókar. Það var einhver læti þarna á bekknum, þú fyrir skuld spjald og hvað gekk að þér á? Ég var að reyna að sína dómarunum að Ásta Björgman hefði stigið út af í hraðaupplöpunum. Hann hefur kannski ekki séð það því að hann var upptekinn að hlaupa eitthvað, ég veit það ekki. Það var kannski fullmikill hávaði hjá mér. Það sagði mig bara að hætta þessu. Ok, gott og vel. Næsti leikur á móti Gróttu. Já, það er heimaleikur. Heima. Það er annað verkefni, þrefaldi meistarar. Mjög samfarandi lið. Gríðara er þetta verkefni. Það verður gaman að fá að bera sig saman við þær. Við erum ekki alveg komna á þennan stall sem að fram og Gróttu er á. Við erum að leiðna á þetta. Þetta bara að æfa við því að vera bara þögull á hliðarlínu eða eitthvað? Já, ég sko, ef að þetta telst slæm hegðun þá held ég að allir sem að telja annað þurfi náttúrulega bara að einbytta sér eitthvað öðru en mér sko, því að það var talsett minni mótmæli frá mér í dag heldur en kollega mínum hinum meginn en hann nýtur greinilega talsvert meiri virðingar en ég, þannig að það er bara honum er bara að klappa á baki, það er ekkert hættu á honum. Hann er búinn að vinna sér einn, ég tek ekkert á honum. Okay. Takk.